Halo. Ciki mau lihat kereta? Kereta udah mau datang. Sana. Jalur 2 masuk ke tujuan Jakarta Kota. Jalur 2 masuk ke tujuan Jakarta Kota. Panjang ya, Dek? Awas. Bang hadirin mangga berada selama dengan kereta, periksa kembali tiket dan barang-barang bawaan Anda bang tiket. Tidak dari yang ketiga. Dan beberapa berikutnya masuk kita jalur 2 jalur perjalanan Abang dari Angki. Perjalanan berikutnya berangkat Bogor. Masalah yang kita masih, teman-teman bisa berangkat. Kaget. Mundur. Ini loh. Ini loh. Udah. Dadah. Tuh ada lagi. Oh iya ya. Belok kelihatannya. Belok. Iya belok tuh. Nggak kelihatan udah. Nggak kelihatan. Oh, Tapi cuma jauh. udah jauh. Ya. Keretanya aku nggak jalan deh. Belum. Belum. Masih ada penumpangnya belum. Oh, Itu petugas. Itu petugas kereta kan itu. mana? Tuh. Kelihatan tuh. Ada petugasnya? Iya tuh. Tuh. Kelihatan tuh. 1531 Jawa 22. 95 kita berangkat. Berangkat. Ke sana deh, ke sana itu. Oh, udah. Udah ada kereta. Dadah. Tujuan Bogor, rangkaian sudah berangkat di Daya. Tujuan Bogor berikutnya berangkat Depok. Baru perjalanan apa berangkat di Obor. Tujuan Jatinegara berangkat Bogor. Hati-hati di jalur sampai di jalur 2. Bogor, jalur 2 perjalanan apa berangkat. Ada lagi. Sini mundur. Nah, tuh di bel. Dadah.
jalan keretanya ya. Jalan lagi. Nah yuk Ya. pulang.